Khulumkha, ani khajani takhuk tei bukhuksongno ani paiphlaiya hamjakma tei khakchangma yapharo. Ani mung Christina Debbarma, Sunsilk Mega Miss North East 19 edition ni finalist, tabuk chini Tripura hasteno represent khlainani bagwi Guwahati thangwi tongo. Ang chini Tripura hasteni joto lukurokno no koina muchungo, norok ano support khlai di, ano chubaja di, ani bagwi suri di, nongni blessings bai nongni hamari belai no nango o competition no kwplai wngwi phai manani bagwi. Norok ano support khlai mannai Mega Miss North East ni Instagram page ni through twi, aro thangwi ani picture no like, share tei comment khai norok ano support khlai mannai. Tei ang ani paiphlaiya hamjakma tei hambai yapharna muchungo ani friends rokno, ani classmate, my whole college, ani ma-pha, tei specially Dongar TV for giving me this wonderful opportunity. I'm very grateful to them. Tripura haste teibo kuchuk wngthung, Tripura ha ayuk lokthung. Hambai.